Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab. Hnub no ces kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg los ntawm ib tug txiv tsev thiab, nws kuj tau hais tias, me qub hluas nkauj, yog hais tias thaum ntawd kuv lam paub li tam sim no no ces ntshe kuv twb tsis khuv xim koj thiab, tsis tas li ntawd los ntshe kuv twb tau koj ua kuv tus poj niam lawm thiab. Tsis tas li ntawd los lub sij hawm ntawd yog hais tias nom tswv txhob muab peb xa rov qab los rau Nplog ces ntshe kuv twb tau koj lawm. Es tam sim no kuv thiaj li khuv khuv xim koj, kuv thiaj li xa zaj neej neeg no los yog hais tias kuv thiaj li muab wb zaj neej neeg coj los piav tawm rau saum huab saum cua no los thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Tus txiv tsev no nws hais tias, nyob rau thaum ub kuv tseem nyuam qhuav loj tiav me nyuam hluas xwb, kuv txiv tau coj peb khiav mus rau sab Thaib. Peb mus nyob rau nram nroog los yog tias hauv koom thej tau ib nyuag tog xyoo. Ces nom tswv kuj hais tias tam sim no tsis tau muaj hauv kev tawm rau peb es kom peb mus nrhiav chaw nyob. Ntuj puav yog hais tias muaj hauv kev tawm no ces nom tswv mam li hu peb. Kuv txiv thiaj li hu rau yav qaum teb uas muaj muaj Hmoob nyob ntawd, ces peb kuj tau mus nyob rau pem. Peb kuj tau mus thov ib lub tsev uas cov neeg lawv khiav sab Nplog tuaj nyob, es lawv kuj tau mus rau Meskas lawm thiab, ces tshuav lub tsev ntawd. Peb kuj tau mus nyob rau ntawm lub tsev ntawd, ntawm peb tog tsev ntawd mas muaj yim Hmoob, muaj ob tug ntxhais. Ces kuv kuj yog tias nyiam tus niam hluas, tab sis thaum ntawd ces yus nyuam qhuav me nyuam tub xwb ces tseem txaj txaj muag tas zog, tsuas yog tias pom nyiam nyiam cia xwb, yus kuj tsis tau kam mus tham lawv thiab. Nyob nyob muaj ib hnub kuv zaum rau ntawm hauv paus tsawb, kuv kuj pom tus nyuam hluas nkauj ntawd thiab nws tus phooj ywg mus kawm ntawv los ces ua cas nws tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, Aib ntawd, kuv tus phooj ywg no nws nyiam nyiam koj no. Thaum nkawd hais li ntawd ces kuv twb zoo zoo siab lawm, tab sis kuv kuj tseem txaj txaj muag ces kuv kuj saib saib nkawd thiab luag luag rau nkawd xwb, kuv twb tsis teb nkawd li thiab. Dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab, nws tus phooj ywg thiab kuv tus hluas nkauj ntawd nkawd kuj mus kawm ntawv los, ces nkawd kuj txawm hais tias, Es wb hnov koj tus phauj hais tias koj keej keej ua luam dej no, koj puas kam qhia wb na? Kuv thiaj li teb nkawd hais tias, Kuv twb tsis txawj os. Nkawd kuj hais tias, Txhob dag dag mas, koj tus phauj twb hais tias koj keej keej ua luam dej no, thov koj pab qhia rau wb thiab. Kuv kuj yig yig tsis dhau, ces kuv kuj tau nrog nkawd pais rau puag tom pas dej. Thaum peb mus txog tod ces ntawm lub pas dej ntawd kuj muaj ib co tsawb ntau ntau thiab. Kuv thiaj li xav tias, O, yog kuv ib leeg xwb no ces ntshe kuv yuav qhia tsis tau nkawd ua luam dej, ces ntshe cia kuv mus txiav ob tug tsawb los txog ces kuv muab tus pav ntsia rau ntawm tus tsawb ntawd. Kuv hais rau nkawd tias, Neb dai ob tug tsawb no, ces kuv tuaj pem rub na. Thaum twg es kuv rub mus lawm no ces neb ntaug ntaug taw thiab neb xuas tes hu hu pab thiab thiaj li mus tau. Ces ua li no ob peb hnub xwb ces neb keej keej ua luam dej lawm. Nkawd kuj tias, Aw, ua ntawd mas. Ces hnub ntawd peb kuj da da dej li ntawd ua si ib nyuag chim ces peb kuj los tsev lawm thiab. Dhau ntawd los tom qab ces kuv tus hluas nkauj thiab tus phooj ywg ntawd no mas nws kuj yog peb cov Hmoob Yaj thiab os, ces nws kuj yog peb cov Muas xwb. Nkawd kuj tau yaum kuv hais tias kom peb mus rau nram kuv tus hluas nkauj ntawd thaj teb, es peb mus khawb qos mab soo thiab mus txiav kab tsib noj. Thaum ntawd ces nkawd ob leeg os, kuv ib leeg xwb, ces kuv kuj xav tias tsis muaj khub ces kuv kuj ntaus phooj ywg nrog kuv tus hluas nkauj ntawd nws tus nus thiab, kuv mus yaum nws, es kom peb ho muaj khub es peb thiaj li tau pais ua ke. Kuv thiaj li pais yaum nws ces nws kuj hais tias mus los mus thiab no ces thiaj li pais, peb thiaj li pais na. Thaum peb mus txog nrad ces kuv tus hluas nkauj thiab peb niag muam ntawd kuj hais tias, neb nyiam noj kab tsib los yog neb nyiam noj qhov mab soo? Kuv tus phooj ywg thiab kuv kuj hais tias, wb ces wb nyiam noj qhov mab soo xwb os. Wb teb li ntawd tas tab sis mas nkawd kuj hais tias, ua li no, cia kuv tus hluas nkauj tus nus thiab peb tus muam ntawd nkawd pais txiav kab tsib es wb no ces wb ho mus khawb qos. Ces wb txawm los mus khawb qos lawm. Thaum ntawd los xyov yog ua li cas li thiab. Wb mus khawb qos ces ua cas kuv ho khawb tau cov qos kheej kheej xwb, ho kuv tus hluas nkauj no ces nws khawb tau cov qos ntev ntev. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd txawm tev tau ib lub ntev ntev rau kuv tias, saj saib puas qab os. Ces kuv saib saib kuv thiaj tias, kuv twb tsis xis cov ntev ntev ko, kuv xis cov pob pob taub no xwb. Ces nws txawm ntaus kuv ib teg ces nws hais tias, ab koj mas. Ces nws thiaj chais tau ib lub pob taub nws muab rau kuv noj. Ces nws kuj muab lub ntev ntev uas nws tev xub xub thawj ntawd coj los phua rau wb noj ib leeg sab thiab. Ces noj noj tas, wb kuj los rau tom uas kuv tus phooj ywg thiab peb niag muam ntawd. Thaum peb los mus noj kab tsib ces ob tug hluas nkauj ntawd kuj txawm hais rau wb hais tias, es neb noj kab tsib es neb noj tag paus los tag ntsis tuaj na. Kuv ces kuv txawm teb hais tias, kuv ces kuv noj tag ntsis mus rau tag paus hov. Ho kuv tus phooj ywg ces nws hais tias, kuv mas kuv noj tag paus xwb, tag paus thiaj li qab zib. Es ua li cas ho noj li ntawd no? Kuv thiaj li teb hais tias, kuv ces kuv noj tag ntsis rau tag paus, kuv thiaj li hlub thaum pib mus txog thaum xaus. Nws thiaj li hais tias, ab yog koj yuav txawj hais luaj li, hais li koj ces kuv nyiam koj lawm no. Nws thiaj txawm dag kuv li ntawd, ua rau kuv zoo siab tas zog.